29 Agustus 1995, akan dipersunting oleh lelaki pujaannya, yaitu Saudara Adek Saputra yang lahir pada tanggal 20 Oktober tahun 1990. Alhamdulillah, semuanya sudah hadir di depan kita bersama. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah. Ya ayyuhan nasu ttaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah. Wa khalaqa minha zawjaha wa baththa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wajah ibu yang sudah membesarkanmu. Betapa suka dukanya membesarkanmu. Bukan bahagia saja yang kau hadapi, tapi hidup penuh suka dan duka. Peluklah erat-erat ibumu, ucapkanlah apa yang terasa di hatimu. Peluk mama tercinta. Nan dikanduang di badan diri, kok bukik alah tarang diliek, kok kabuik alah barubah. Duo tigo pulo alah talampau. Kini tibolah masonyo, Oni dan Adek akan balayia mandayuang biduak rumah tanggo. Kok ado lambuian ia jo galombang, kami mamohon doa jo ayah mandeh, untuak mambuek denai bisa tapijak tanah tapi. Mandeh kanduang di badan diri. Di hari nangko, denai ambiak jari nan 10, ditakuakkan kapalo nan satu, mintak maaf kabake mandeh kanduang. Oni dan Adek, peluklah ibu, jangan lepaskan pelukannya. Rangkulah ibumu, dialah yang melahirkanmu. Berkat air susunya kamu bisa seperti sekarang ini, Nak. Betapa besarnya jasa ibu. Minta izinlah, karena kamu akan melangkah ke rumah tangga. Pada Oni dan Adek, dipersilakan untuk ayah tercinta, untuk memeluk ayah tercinta. Silakan. Oih ayah kanduang denai, sajak ketek denai dibimbing, ayah alah pandai manabeh jo manampoyak, indak tahu siang jo malam, malam basalimuik dingin, siang basalimuik angek, yah. Gunuang tinggi ayah daki, baitu bana ayah manggadangan kamu. Lurah dalam ayah turun, yah, demi manggadangan kamu. Jaso ayah balun tabaleh, panek ayah balun lah lapeh, ayah. Kini denai ka balayia biduak rumah tanggo. Izinkan kami, ayah, izinkan kami, ayah, agar kami bisa mambina rumah tanggo sakinah. ka balailah iduik rumah kami. Taguah-taguah nak bacika mati, ingek nak jo riak jo galombang, badai nan ka mahadang, batu karang nan ka mahadang, pandai-pandai nak pegang kamudi, nak salamaik anak sampai ka tujuan. Wahai Ade Saputra. Ya. Aku nikahkan Fani Veronica binti Naswin, saudara kandungku, dengan engkau, dengan maharnya seperangkat alat sholat tunai. Saya terima menikahi kakak kandungmu, Fani Veronica binti Naswin, maharnya seperangkat alat sholat tunai. Terima kasih. Sah. Sah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya rabbil alamin. Hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azim sultanik.